Lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo Rongpur Bey arong kacheleng atovar pini arni anta kemesen atovar kavedet ajok hadak kedo arat atum kacheleng kesung pen jok un-elang pusi pherangke atum kahumri dam ahut nangchethandun. Nilip ahavar Rongpur Bey arong kedamtang 1955 aningkan malom pen rong chokim ponlo. Seta labangso arong aphan kemesen atovar pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council pen selam pipon thekthelang. Panjan Bongthe Rongpi arong pen Rongpur Bey arong an ajak keding kilometer 3 an dojilang. Monit akai along rong chokimdet aphi lote kechengsi ke tovar mesen nangji. Karbi Anglong Autonomous Council atum kaprek kachingthur ason le pipon thekthe setame aphrangsi ke tovar henlo. Tovar mesen pulote rong arat atum aning arong ponji. Lasi non haladak kedo arat atum pen Rongpur Bey arong aphan prapjin pen isi kemesen atovar kaselam piponji aphan kachiningri alamthe chepaklangdun. Laso aphansi aphong aphong MAC kilik ahut ta tovar mesen longdunji mene pusi vote jok pen pahaidun bomlo. Seta angthek abang ke zero. Lapen anparta Nilip arat aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council atum isi kakhinde asonsi thekponlong. Athe kedamtang ningkan 30 pen pini arni anta Nilip ahavar aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen EM arpu pekponpelang puta pachinidun. Aningkan dak Pobitro sir MDC kethurcheng aningkan pen ta nelitum la tovar si kehangdun, alangli pabotai hini anlo, alangli kehai anke nelitum aphan nangkelang, laso bangso tovar abang thangta nangkelang, nelitum chetheklongle. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.